Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphanta neli ahin pen ning kangsam kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini labangso video along nanglitum lang pon-ik longji SR Production ahin pen puthot non Karbi lun amarjan kimi kasonsi pon-ikji do. Lasi labangso video along ilitum labangso video puthot kethan pon-ik sinang. Tangte pini avideo pangcheng pon-ik lonang. I can fly. SR Production ahin pen kasonsi ponji non Karbi lun amarjan kimi amen lake O Korpi. O Korpi, O Korpi, O Korpi, konatsi kedamji O Korpi. Thanpi, nangphan nangthanpi, thanji ta kemavi. Labangso alunjir kelun alunsepo alunsepi atum amen lake nongnam chethanglong Karbi alunjir kelun theknana ase kejumena alunsepo alunsepi atum, lunsepo Sonjit Ronghang lapen ke lunsepi Akangsha Enghipi. Labangso lun amarjan along cheparjan ponji abangphu abangphi atum aphan ilitum thek pon-ik longji lake nongnam chethanglong Karbi YouTuber abangphu abangphi atum mate Karbi lun amarjan along cheparjan thekna abangphu abangphi atum akehaipi Mirmili Teronpi lapen ke akehai Generalson Hanse. Labangso alunjir music director abangphu lake nongnam chethanglong music director abangphu akehai Utpal Phukan. Lyrics ketok abangphu lake nongnam chethanglong Karbi alunjir ketok theknai abangphu akehai Ekon Timung. Cameraman abangphu lake akehai Basistha Hanse. Labangso lun amarjan along choreography abangphi atum lake Hanri Rongpipi lapen ke Dengmir Ronghangpi. Labangso lun amarjan along direction abangphu lake akehai Jorson Bey, producer abangphi lake Prima Teronpi. Labangso lun amarjan nonsi cheparjan pon-iklang. Ilitum kadokave sitame prapjin pen labangso lun amarjan SR Production Music YouTube channel along lang pon-ik longji. Lasi nanglitum do-an sitame labangso YouTube channel along humri pon-ik tame. Video lang-ik mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ikra, lapuson thakthak avideo kelang pon-ik longverji aphan nelitum channel aphan kanghon pen subscribe pon bohusi ning kethelo. Tangte pini avideo ke pon-ik verlo. Kardom.